ma ei saa räägi , mis asi see üldse närvitav sool on . suure sündroomid , räägi mulle lihtsalt , mis asi see üldse on ja teistele ka , et mis asi see on . mina olen siis Kaisa , et minu kohta võib rohkem lugeda , et ma täna selle peale väga ei peatu , saab lugeda minu kodulehelt www.elustitreener.ee . aga kokkuvõttes võib öelda , et mina aitan inimestel nii-öelda õppida ennast tervendama . mis on siis ärritunud soole sündroom , on siis , mida mina nagu omast kogemusest tervendamisel on näinud , et raamatus on üks asi , aga see , mis ärritunud soole sündroom on kõikide inimestel erinev , kellel see haigus on . et mõndadel inimestel on see , et on kõht nagu lahti , teisel on kõht kinni , kolmandal on , tal lihtsalt on tugevad siuksed spasmid ja et kõik on nagu erinev . ehk siis see haigus ongi , et soolestik ja aju ei tee omavahel nagu korralikku koostööd , ehk siis on psühhosomaatiline haigus ehk siis seotud närvisüsteemiga . et kui inimene , noh , kui tavaliselt , kui soolestik korralikult töötab , et siis ei ole siukseid probleeme , et kõht läks lahti lihtsalt kogu aeg , et kui , noh , kui mingi laktoositalumatus on , eks ju , siis võib see nagu juhtuda vahepeal , kuid see ei ole seotud sellega , et see on väike osa võib-olla , mis nagu ärritab , aga tegelikult see haigus on hästi sügavam . nii , aga siis Merilin kirjutas hästi toredaid küsimusi teile , et ma tahaks nendele küsimustele võib-olla vastata , et siis saate omavahel , noh , saate küsida küsimusi ka , et me ei kuluta väga palju aega . et me ei lähe nagu selliseks hajuvaks see jutt , vaid pigem sihuke hästi konkreetne ja ma tahaks nagu anda midagi väärtuslikku täna . et esimene küsimus võib-olla . ma ütlen veel ära , üks , vaatan , üks inimene oli kirjutanud , et mis Kaisa kodulehe aadress on , et Merilin paneb ka selle kohe chati , et see on www.elustiritreener.ee , et sealt saate lugeda rohkem Kaisa kohta informatsiooni . et Kaisa põnevate tegemiste kohta . ja Kaisa , saad ilusti jätkata . aitäh , et esimene küsimus oli siis , et kuidas ära tunda ärritunud soole sündroomi . on siis noh , just need , mis ma sümptomis , mis ma nagu tõin esile praegu . et oluline ongi see , et kohe nagu ei mõtle selle peale , et mul on haigus või et kui mul kõht korraks lahti , et mul on midagi probleem , et see ongi see ülemõtlemine , et kohe Google annab 100 erinevat haigust , mul on vähk ja mul on see haigus ja mul on too haigus , et pigem see Google nagu viib nagu inimesi hästi suurte hirmude kätte . et kui vahepeal on kõht lahti , siis ei tähenda seda , et sul haigus on kohe , võibki olla laktoositalumatus . Lähed arsti juurde , teed seal laktoositalumatuse testi ära , kui ongi probleem selles , siis võtad laktoosivabu tooteid ja probleem on lahendatud , et see ei ole mingi haigus nagu , vaid see on lihtsalt on geneetiline probleem , et sul on laktaasi liiga vähe , ensüümi , ehk siis keha lihtsalt enam ei tooda seda nagu võib-olla ennem tootis . et lapsepõlves võib-olla sõid liiga palju tooteid või on see , et sul on päritavuse nii-öelda probleem , et ei pea nagu äärmusesse mõtlema . siis , mis ma siin veel öelda , et kui on nagu tugevad kõhuvalud , siuksed spasmid , väga tugevad spasmid , siuksed nagu , et sul kõht läheb nagu hästi suurt paistesse ja järsku läheb nagu lahti niimoodi , et sul on keha lihtsalt täiesti higistab  et see võib öelda küll , et see võib olla mingi tõsisem probleem , et alati ongi vaja nagu esialgu pöörduda spetsialisti poole , kas arsti poole või näiteks toitumisterapeuti poole , kes on väga kaua õppinud selleks , et inimesi aidata . et oluline jah , et spetsialist annab nagu siukse nagu suurema pildi , et kui sa kodus hakkad püsima neid asju , siis sa võidki jääda sinna püsima , et see on nagu hästi suur probleem , et inimesed mõtlevad , et ma saan ise kõik hakkama , et saadki võib-olla hakkama kõigega , kuid me oleme siin maailmas loodud selleks , et kõik omavahel nagu koostööd , et nagu treener aitab toetada nagu keha ja füüsilist poolt ja ka samamoodi terapeudid ja asjad aitavad just seda tuua selle tervikpildi sinule silme ette , võib-olla sa ei pane nagu niisuguseid asju nagu tähelegi . et minu juurde on tulnud nagu hästi palju erinevaid inimesi , kellel on ärritunud soole sündroom ja nad on käinud erinevate spetsialistide juures nagu arstide juures , kuid nad ei ole leidnud nagu lahenduse . on sellepärast , et arstid ei pööra rõhku toitumisele . tegelikult toitumine nagu kõige olulisem selle haiguse puhul . pluss veel see nii-öelda psühhosomaatiline ehk siis on see , et kuidas sa mõtled ja kõik see mõttejõud ja hinge nagu mured , et see on ka hästi oluline . tulen tagasi välja selle juurde , ütleme , et kui sul oli see aastaid tagasi , mis olid need esimesed sümptomid , et kui sa ära tundsid , et sul võib olla seesama haigus , millest me täna räägime , siis ärritunud soole sündroom mm . -hmm. et mis olid need sümptomid just , et mis hakkasid avalduma , no see oli juba päris ammu aega tagasi , aga
ja tegelikult väikest peale ma tegelikult on juba olnud kõhuprobleem , et ma käin arstide juures niimoodi , aga siis tuli välja , et mul laktoositalumatus , ei olnud midagi hullu , eks ju . kas laktoositalumatus või piimatoote talumatus , kaseiinitalumatus ? Alguses arstis , et mul on laktoositalumatus , et ei rääkinud . ehk siis piimasuhkur , ehk siis piimasuhkur , laktoos ehk piimasuhkur on ju , mis ei puuduta nagu see ongi see piimasuhkur , mis on piimatoodetest , eks on ju . tänapäeval on väga palju neid laktoosivabasid piimatooteid , aga yeah, okay, aga suurem pauk oli siis , kui ma haigeks jäin 2016 aasta , kui ma sattusin haiglasse , et mul ärkas öösel ülesse , et tugev valu oli kõhus ja ma saan isegi nagu kõndida , et ma roomasin reaalselt nagu sõdur kodus ja kutsusin nagu kiirabi , jõudsin haiglasse , haiglas öeldi , et tegelikult ei ole midagi hullu , et seal on suunistikus on gaasid , anti mulle espumisaani , saati koju tagasi , et kõht tõmbas nagu tagasi rahalikult , aga 4 kuu pärast täpselt sama probleem juhtus  aga siis ma olin juba õnneks nagu teadlik , et ma olin juba noh , nii-öelda õppinud nagu toitumisnõustajaks , et ma võtsin magneesiumi rahulikult , võtsin sisse endale , tegin seda piparmüüteed , rahustasin ennast maha , et aga hommikul läksin üles , oli kõik terve keha oli nii-öelda punn ja teisiti , ehk tegelikult oli toksiin ehk siis on see , et keha hakkas mürke välja ajama nagu , et siis on tegelikult arstid ütlesid , et ei ole nagu probleemi , et mitte mingi probleem ei ole , kuid tegelikult asi oli väga tõsine , et kui siis mul kõht lahti läks , siis ma ei sekseerinud mitte midagi enam . noh , et tegelikult ongi see , et see haigus on hästi sügav , et tal on nagu et... . mitmeid juure , ma saan aru , et tal on nagu mitmeid juured alla pandud , et on nagu see psühhosomaatiline pool , on see kõhulahtisuse pool , mis veel need on , mis sümptomid veel olid nagu ? mul oli higistas nagu keha kogu aeg , et mul ärkasin öösel üles , et ma olin täiesti higine , siis olid siuksed noh , kõik see kuidagi see vaimne tervis ka , et nagu sellised halvad mõtted , et ma ei tulnud üldse nagu positiivseid asju meelde , kuigi mul on eluaegselt hästi positiivne inimene olnud , et kõik negatiivsed asjad tulid meelde , aga mitte midagi nagu positiivset ei tulnud . et see oli nagu , ongi seotud tervikpildiga , et see nii-öelda vaimne pool oli mul haige , mul oli hinge pool haige , mul oli füüsiline keha väsinud , et see kõik tervik , et . sellest tekkis ju tegelikult seal organismis tekkis selline ärritussool ehk siis organism , ma saan aru , et siis et ütleme , see kõhulahtisus , siis kõik toit tuli nagu vähe välja , saan ma õieti aru ? ja , et ma 3 kuud põhimõtteliselt oligi , et kui me selle minu küsimuse juurde jõuame , siis me saame täpsemalt rääkida okay. . vot nii , aga siis kolmas küsimus , kas kellelgi on mingeid küsimusi vähemalt tekkinud ? täpselt , ma tahtsingi öelda , et me siin räägime sellest ärritunsoolest , et kas on kellelgi , praegu ei ole , praegu me rääkisime sellest elustiilitreeneri sellest lehest , et aga lähme järgmiste küsimuste juurde , me oleme püstitanud konkreetsed küsimused webinaris ja võtame ka järgmise küsimuse , mille me oleme püstitanud . ja siis me saame pärast rohkem nagu rääkida sellest järgmine teema . mul ongi siis selles mõttes , et sul on kohe küsimus , et kas ärritud sool on haigus või siis on nagu reaalne stressi tagajärg ? Mina arvan , et see on nagu kõik see tervik kokku , et kui mina mõtlen oma elu peale , siis mu elu on hästi olnud kiire ja nüüd ma olen õppinud 5 aastat hästi rahulikult nauditavalt elama . aga enne seda ma elasin nagu niimoodi , ma sündisin ka niimoodi , et Kirti nagu teab , eks ju  et ma sündisin ka , kui ema kõhust nagu välja tulin , siis ma hüppasin välja , vaata hästi kiiresti , et ma olen hästi eluaegselt hästi aktivist on , et sõbrad kõik teavad , et kui Kaisa on toas , siis peab kogu aeg toimuma midagi , aktiivne elamus , et niisugust nagu rahulikku olekut ei saa olla , vaid kogu aeg peab olema nagu mingi hulluse tegemine , action nagu . et nüüd ma olen õppinud just tänu sellele haigusele , ma olen väga tänulik tegelikult , see mu haigus tuli välja , et ma õppin nagu just seda rahulikku elu , et nautimist nagu igat hetke nagu  et ja siis ongi see , et see haigus ongi nagu tervik , et see stress oli kõige hullem , ma tegin tööd palju , siis elas hästi kiiresti , siis kujusin hästi palju asju kokku endale , ma õppisin erinevates kohtades , ma õppisin personaaltreeneriks , toitumisnõustamiseks samal ajal . et ma kuidagi , ma kartsin nagu millestki silma jääda , ma kogu aeg nagu kahmasin kõik endale nagu , et mõtlesin , et kui ma nüüd seda ei võta , siis ma jään sellest nagu ilma , minu jaoks vist oli kõige suurem hirm nagu ilmajäämine milleskist . ja siis ma kahvasin kõike endasse , aga samas ma ei jõudnud nagu , et kui sa kõik asju korraga tahad teha , eks ju , siis on nagu iga inimene tegelikult läheb stressi , sest et ta ei jõua asju nagu korralikult maksimaalselt lõpuni teha nagu . et ma arvan , et see oli ka hästi suur nagu probleem selle taga nagu . et tegelikult on see , et see ärritus sool võis tekkida siis stressi tagajärjel organismi  kas see võib ka selline seos , mis praegu küsin sellise küsimuse , et kui inimene hoiab mingid emotsioonid iseenda sees ,
et kas siis võib ka selline haigus nagu välja kujuneda , et kui mingid on inimesi , kes nad ei räägi kellelegi midagi välja , nad ei räägi siia iseendale välja , siis hoiavad enda sees , kuhjavad enda emotsioone . kas võib ka selline olla mingigi põhjus ? ja kindlasti see on nagu väga suur osa sellest haiguse nagu tekkest , sest et kui me inimestena , meil on kõigil emotsioonid , viha , kurbus , piinlikkus , häbi , kõik need erinevad tunded selleks , et olla inimlikud inimesed , et hoida üksteist maailmas nagu nii-öelda tasakaalus . Aga see , mina nagu , ma ei tahtnud tunda kurbust , ma tahtsin kogu aeg õnnelik olla , sihuke oh, happy , kõik on hästi , vaata . ja siis ma surusin selle kurbuse endast alla , sest et ma mäletan , et lapsepõlves hästi palju öeldi , et mida sa kogu aeg nutad , Kaisa , et kogu aeg sa nutad ja kogu aeg sa nutad . siis ma surusin enda alla ja mõtlesin , et okei , et kui järelikult , kui ma vähe nutan , siis järelikult ma meeldin teistele inimestele rohkem . see tegelikult on see , et sa mõtlesid nagu teiste inimeste arvamuse peale , täpselt , surusid neid oma emotsioone alla , et tegelikult , et mitte olla sina ise . ja mõtlesingi , et siis ma olen nagu tugev . et tegelikult tugevus ei ole ju see , et kui ma kogu aeg surun endale alla , et näiteks kui ma tunnen , et see inimene teeb mulle liiga , eks ju . ma mäletan , et olid mul teismelise eas olid poisid , kes ütlesidki , et ah , sa oled nii loll blondiin , et kuidas sa ei tea seda , vaata , et nagu mingi fakti ma ei teadnud nagu  ja siis tegid nagu nalja , aga mina nagu ei osanud ennast nagu huumoriga kaitsta . vaid ma mõtlesingi , et issand , ma olengi loll ja äkki ma olengi selline ja ma võtsin nagu väljaspoolt infot , et kes ma olen , aga ma ei õppinud iseennast päriselt tundma nagu , et kes ma nagu päriselt Kaisa nagu olen ja siis ma paningi selle müra , panin nagu kokku , et see olen nagu mina , aga tegelikult see olen mina . ma ei tea , kas te praegu mõistate , et ma väljaspoolt paned nagu infot , et kui sina ütled mulle , et ma ei tea , ma ei oska seda , eks ju , siis ma ütlen , et ma ei oska seda . kui sina ütled , et ma ei oska neid raamatuid lugeda , ma ei oska kirjutada . kas sa samastad , see keegi ütleb , sa pead nagu samastama . jah , täpselt . et tegelikult on see , et ikka inimene ise elab iseenda elu ja elab iseenda tõekspidamiste järgi , mitte kellegi teise tõekspidamiste järgi . ja mis ma tahan öelda , ma lihtsalt olen kuulnud , kuna ma tean , et sul on seesama see ärritunud suure sündroom ja tegelikult on seda väga-väga paljudel inimestel ümbrus , nad algul ei saa aru , mis toimub kehas , et see on see kõhulahtisused ja , aga väga tugev tagajärg tegelikult on see , et see psühhosomaatilisus on seal taga . ehk siis mingid emotsioonid sinu kehas , eks ju . et ja väga see , et sa tahad kõigile inimestele nagu meeldida , et ei pea tegelikult kõigile inimestele meeldima , mõnele inimesele ei meeldi , ei meeldi , eks ju . see ongi see , et sa pead õppima iseendale meeldima . kui sa iseendale meeldid , siis meeldib ka inimesteks , on sinu inimesed , et nii lihtne see tegelikult ongi . räägi tegelikult , kuna me täna räägime selles mõttes sellest ärritus soolas sündroomist , et räägi teistele inimestele , mis on need sammud , kui ma olen tõesti nüüd hädas ja mul on selline probleem ja tegelikult ikka , et ühesõnaga , mul on tegelikult kaks küsimust , räägi sellest probleemist , et mis peaks ette võtma ja teine on see , kui sa lähed arsti juurde , kas arstid kohe ütlevad , et sul on see ärritus soov ja nad tegelikult ei ütle mitte midagi alguses või nad ütlevad midagi muud ja ma olen kuulnud erinevaid jutte inimestest . minul näiteks arstid ei öelnud , et mul on ärritus soole sündroom , kui ma aus olen , et mul , kui ma käisin uuringutel , niisugune tore kapsel pandi mulle suhu ja siis sellised aparaadid , et põhimõtteliselt kaamera vaatas kõik mul soolestikku ja nii-öelda läbi , et kas mul on midagi seal , siis mul leiti väike kasvaja seal nagu , aga see oli hea loomuline kasvaja õnneks . et siis mul avastati , et mul on Kölhi sündroom või ? võib-olla ma ütlen midagi valesti . mina olen krooni tõbi öeldakse . ei olnud krooni tõbi , Kölhi või Kölhi sündroom , midagi niukest  et võib-olla ma natuke valesti seda sõna ütlen , et võin pärast . see on mingi muu asi , midagi muud arsti poolt . ja põhimõtteliselt see sündroom ongi see , et mul on põletikus soolestik . Ehk põletikus soolestik ja siis arstid ütlesidki , et aastane siis ühed nagu aasta pärast tulge tagasi , et vaatame , kuidas on ja kõik seda , et aga see ongi see , et nagu arstid on , mina hästi austan arste , et nagu arstid on nagu hästi , teevad nagu austusväärt tööd , aga oluline ongi minna , kui sul on suuresti probleem , oluline minna ka muu spetsialisti juurde nagu toitumisterapeudi , toitumisnõustajate juurde , kes õpetavad sulle noh, tasakaalu toitumist . et kõiki asju arstid ei jõua ka teha nagu . täpselt nii ta paraku on , et kõik igale poole arstid ei jõua . aga räägi nendest sammudest , et ütleme , sa avastasid , et sul on selline asi , et mis sa ette võtsid . et ma tean lihtsalt seda , et sul olid väga suured elumuutvad otsused tegid ja nii edasi , et räägi nendest sammudest , et ka teised inimesed teavad , et kust nagu pihta hakata , mul on see mure , et kust ma pihta hakkan .
No esimene asi , et kindlasti pöörduma spetsialisti juurde . miks arsti poole ? Arsti poole , vaatame , kui , mida arst ütleb , siis kui ja siis kindlasti hakata nagu tegelema selle toitumise poolega , et näiteks mind aitas väga palju see gluteeni ja piimavaba toitumine , siis ma ka tegin ka keekat , keekadieeti , mis väga hästi aitas mind ja niisugune nagu dieet on nagu FODMAP dieet , et sellega ei tohi ka äärmusesse minna , et ma õppisin seda nagu FODMAP . See tähendab seda , et ta nagu toiduainetes on poodained , teatud ained väga palju , mis tekitavad kaasa . näiteks kui ma söön kikerherneid väga palju , siis mul tekivad kikerhernestest kaasas väga palju poodaineid . see ei tähenda seda , et peaks nagu kikerherneid sööma , et ärge võtke nagu äärmusest , vaid on see , et selle haiguse puhul pead nagu teatud asju nagu vähem sööma , teatud koguses , selleks saad vähem poodaineid , et seal on oma nagu niisugune skaala nagu ja mind väga aitas toidutalumustest , et seda ma tegin kohe põhimõtteliselt alguses ära . kas nädal aega või hiljem , kui ma , kui mul see teine pauk oli ja tegin kohe selle . kohe tehti siis ära toidutalumustest ja kui sa arvasid , et sul on need jamad on , et sa pidid kõik kohe tegema või mingi aja ootasid ? ja , ma tegin selle kohe ära , sest et ma rääkisin oma õpetajaga , kes õpetas mulle toitumist ära , seda toitumisnõustajat . sa ise õppisid selle peale ? jah , samal ajal õppisin . see oli nagu hea , et sa õppisid , aga mõni inimene tegelikult ei tea . ja mina olin väga õnnestunud nagu selles , et õppisin ja siis õpetaja ütles , et tee see toiduainetest test ära , siis ma tegingi seal test ära ja sealt tuli väga palju välja , mida ma tohin süüa nagu ja seal oligi nagu piimatooted ja siis olid gluteeni juba sisaldavad teraviljad  siis olid mingid kuivatatud puuviljad , asjad , aga see tähendab seda , et teie nagu ei pea sööma , te peate nagu enda verepildi järgi nagu toituma . see tähendab seda , et kogu kaseiin ehk siis piima , kõik piimatooted . jah , kõik piimatooted . siin ei ole , siin me ei räägi piima laktoosi talumatusest , siin me räägime piimatoodete talumatusest , kõik oli välistatud , eks ju . mis veel välistatud siis oli ? no mul oli seal poes paprika ja viinavari ja siis olid äädikas , kindlasti äädikas hästi palju ärritab , et siis oli seened olid kindlasti , see pagari pärm , kõik need siuksed . pärmki ka nagu . ja , ja , et pärmsein vist oli see , mis nagu nii-öelda hakkas nagu puhama , ma mõtlen nüüd , et kehas , et see , see on ka , et arstid nagu nii-öelda , mitte arstid , aga see toidutoimetus , see testi nagu nõustaja rääkis seda mulle ja siis see oli nagu see kõige suurem koht , mis aitas mind , et kui ma hakkasin oma verepildi järgi toituma , siis ma nägin hästi kiireid muutusi nagu kehas . mis on kiire muutus ? no kui tavaliselt ma soolestikus ei töötanud , eks , siis mul hakkas juba mingi , kas kolme päeva pärast hakkas juba niimoodi , et parem , et kõht ei olnud ahti enam nii palju ja siis oli niisugune nagu välja nagu normaalsem ja kõik see nagu , et . okei , väiksed muutused tegelikult hakkasid siis pihta paari päeva pärast , eks on ju . aga ütleme , et väiksed muud , aga kuidas sa ütlesid , et sa tundsid ennast , ütleme seal nagu erinevad , esimesena tegid sa selle ära , selle , kuna sina olid lihtsalt nii teadlik , sa õppisid ise toitumisnõustamist , teada , äkki võib mingi toidutoode ärritada minu seedimist , eks on ju . mul oligi see eelis , et ma olen õppinud treenerist ülikoolis , olen õppinud toitumisnõustajaks natuke aega , eks ju . ja et see andis küll niisuguse nagu . selle tagasi eelise . aga inimene , kes ei ole õppinud , ta ei tea , tal on mure on ju , keegi teine ei tea , aga tal on ikka mure , tal on vaja tegelikult oma murele nagu lahendust leida . et inimene tunneks ennast hästi . ja , mina tunnengi noh  ma soovitangi , et kas minu juurde pöörduda , eks ju , kui on nagu väga tõsised probleemid , kui ma näen inimesel on väljaheites nagu noh , et ta nagu verd tuleb väljaheites , eks ju , siis ma alati suunan toitumisterapeuti juurde , et asi nagu väga tõsine nagu . aga kui ma näen , et sümptomid on kergemad , et kõht on nagu natuke lahti või näiteks on kõht on kinni , sellised nagu kergemad sümptomid , siis ma üldjuhul ma olen ise hakkama nende probleemidega saanud , aga kui sa tõsised probleemid , siis ma teen toitumisterapeutiga koostööd  et nagu see on oluline . okei , aga räägime siis , mis sa veel tegid , ütleme need sammud , üks on siis , et inimene , kui võib-olla see ärritunud soolesündroom ja see tugev kõhulahtisus , et on siis see toidutalumatuse test ära teha , teada , kas sul on mingi talumatus , kas gluteeni , kas piimaga , et kas mingite muude toodete talumatus . mis veel need sammud siis tegelikult oleks ? leevendamiseks tegelikult ongi oluline niisugused erinevad niisugused sammud , et okei okay, , see on spetsialist , eks ju , siis on seadnud endale plaani , kuidas ma üldse nagu , millest ma alustan , kui üldse mul on finantsilisest raha , siis minul oli sellel ajal oli kogutud just niisugune päris suur summa endale pangakontole . Hawaii tööl ehk siis mul oli veel pangakontol oli päris suur summa ja ma sain endale nagu
endale sellise tiimi nagu luua enda ümber, kes aitaksid mind. Ma võtsin endale massööri, võtsin endale kõrvale, siis mul oli see terapeut, siis holistiline terapea, siis mul oli kehaterapeut, et ma võtsin nagu tiimi enda ümber, et kes aitsid mind igapidi nagu, et kes emotsioondes vabastada ja stressi kleibendada ja toitumine ja kõik see, et see on oluline. Siis gluteeni vaba piimavaba toitumine aitas, siis toidutormuses testis aitas mind väga hästi. Siis aitas, ma seadsin endale piiri nende ümber, et saan aru, et mis on minu energia, mis on sinu energia. Kuna ma olin hästi sensitiivne inimene, väga sensitiivne sel hetkel, et ma tunnetsin liiga palju inimeste tundeid ja... Ülitundlikus, jah. Et võibolla see nagu ärritun sool ongi seatud hästi palju just nagu tundlikud inimestega, et kes on nagu võtavad endasse nagu kõik neid teiste inimeste probleeme endasse. Mm-hmm. Et ja ei oska seda läbi seedida ja kõik need energiad nagu kuidagi jäävad siia nagu stoppama nagu kõhtu just. Et siis hakkasin õppima ennast armastama, mis on kõige suurem koht selles just see, et kui sa õpid ennast armastama, austad ennast, sead endal piirid, piiride seadmine ongi oluline, et kui ma tunnen, et ma olen väsinud ja kui sõbranna helistab mulle, siis ma ütlen, sõbranna, et ma olen väsinud, ma ei saa nagu välja tulla, eks ju. Aga vanast oli selline asi, et kui ma olin väsinud, siis ma ikka läksin välja, et ma tahtsin kõigi jooksul olemas olla, aidata. Sul oli see, et kui tulla, isegi sul oli väsinud, sul oli kehv oli olla, siis ikka siis tegid, eks ju. Aga pigem ollagi aus, et tegelikult sul on hea sõbranna, ta saab aru, sa oled väsinud. Jääme järgmine kord ja nii ongi, et sa seadsid endale, ongi see sama, mis sa ütlesidki see piiride nagu seadmine. Et aeg, et vastin siis holistikateraapia kooli lõppuvis endal kella, mis on seda, et ma austan enda aega, et mul oli ennem ka, et kui täiesti võõras inimene tuli mu juttu rääkima ja rääkis kõik oma probleemid ära, kõik oma tundi aega, mina lihtsalt kuulasin. Olen sellest südamlik, ma olen südamlik inimene, ma nagu olin empaatiline, ma tundsin, et tal on vaja seda nagu välja rääkida, aga tema kõndis pärast minema, ma sain täh. Ja siis kõndis minema, aga mina tõmbasin kõik endasse need probleemid, kellegi võõra inimese järgi. Tähendab seda, et tegelikult ma ei austa oma piire, et ma oleks võinud selle naiste rappel öelda, et mingi tead vaja, ma saan aidatada, eks ju, et suunata kellegi poole, kuid ma ei tohi tõmmata võõra inimese probleemi endasse, et tegelikult see on nagu väga suur asi, et just, et sa austad oma aega. Ja sa armastad ise ennast, nagu tegelikult peaks olema kõige esimesena ja te armastad ise ennast. Nagu. Aga kuidas saab alustada sellel ütlemas, mis see ise enda armastamise, kas ongi see, et sa pöördub spetsialisti pole, kes seda õpetab, tuleb mingid raamatuid või kuidas inimene saab ise ennast hakkad armastama? Mina soovitan, et iga inimese peaks olla oma mentor, et see tegelikult väga hea. Aga teil ei ole raha selle jaoks? Kui teil ei ole selle jaoks raha, siis küsida enda käest. Et kuidas ma seal raha enda leian. Et kui inimene ütleb, et ta ei ole raha, siis tähendab seda, et ta on uskumus, et mul ei ole raha, et ma olen muidugi vähem väärt. Aga kui ta hakkab sellega tegelema, mõteks YouTube, see on hästi lahedat erinevad aforismid, mis ta toovad seda küllus enda ellu. Nagu. Tegelikult, kui inimesel on abi vaja, siis alati leiab seal raha. Et kuhu me seal raha tegelikult paneme. Nagu. See on see ka, et kui sa vaatad oma nii-öelda kulust nädala jooksul, ja väga paljud inimesed nagu kulutavad täiesti sellise kohta panevad raha, kus tegelikult seda ei ole ju väärt. Mina näiteks ka teen maniküüri, pediküüri, sellest on ise, eks ju. Vaatab, palju ma teed hoianud kokku raha. Ma saan selle raha panna näiteks tervisliku toitmise peale, mis kehale tegelikult on ju poole parem, eks ju. Et see on ka, et kuhu sa suunad seda raha. Et tegelikult raha on alati kõigil olemas, kuid nende oluline suuramine, planeerime oma aega samamoodi. Et kui inimesed, et mul ei ole aega, siis ma vaatan tema plaani üle ja vaatan, et tegelikult on jumala palju aega, aga ta pool aega on teraka eesnäiteks. Et see ongi selline mõtte koht, et kuidas sa enda elu oskab planeerida. Sa sellest päris ammu aega ka ei saa möödas sellest haigusest, et ma saan olla esimesed paranemised olid peale seda, kui sa saad selle toidutolumatus testi ära tegid, eks on ju, ja hakkasid nagu õieti toituma, aga kaua võttis kõik, räägi juba järgult ütleme, see täielik paranemine või see täielik heaolu tunne, et läbi selle, et sa tegid testid ära, käisid teraapiates, mõtlesid oma elustiili ümber, õpid ennast armastama, et kui kaua sa reaast võttis aega, et sa tunneksid, nüüd ma olen terve, mul on hea olla. Mm-hmm. Ma arvan, et see võttis aasta, ma arvan, võttis aasta, nii kaks aastat võttis aega nagu sugavamalt tegeleda. Aga just see, et ma käisin tegelikult nagu nõja ringis, ma tegelisin seda välise poolega, kõik selle nagu, et toitub kõik sellega, eks ju.
aga mingi hetk ma sain aru, et ma pean tegelema väga sügavalt selle probleemiga. Ja see on see koht, kus inimesed kardavad, et seda hinge poolt, et sa lähedki tegeled tükkeste nagu Osho meditatsioon näiteks väga palju näiteks, et sa nagu kõik selle päikse põimik on põhimõtteliselt selle probleemi põhjuseks. Päikse põimik ongi ise enda nagu sügavsukene armastamine, maailmaga koos kõlas elamine, et ma tundsin, et ma olen kogu üksinda, et kuidagi, et ma ei sobi kellegi inimesega kokku, et ma olen teissugune, et liiga tundik, et ma kardan võib-olla kõik kriitikat mulle ja kõik seda. Ja kui ma sain ühenduse need universumiga, mõni võib-olla inimesi usub, võib-olla usub, eks ju, oletavasti, siis ta aksepteerite, mis ma räägin, siis selle universumi ühenduse, et ma olen nagu maailmaga üks tervik. Ja siis käis nagu tunne, plõks käis ära mu sees. Ja ma tundsin, et see on jumal okei olla nagu mina ise ja rääkida kellegile enda nagu südame nagu tõde, mida mina tunnen nagu ja kõik seda nagu. Ja siis ma tundsin, et ma olen tõesti terve nagu. Ma tundsin, ma 100% terve. Et kui ma tundsin, ma olen maailma üks, et ei ole sellest asja, et ma oleme nagu mina ja siis sina või me olen kõik üks. Okay. Et sina oled minu, noh, sa oled päris seda mulle, eks ju, aga tegelikult ma tundsin, et täiesti võõras inimene oleks ka minu õde või sõike nagu sõike üks tervik, sõike ma oleks kõjata seda. See on sõike nagu üks olemine nagu, et kõik me oleme üks nagu, et ma arvan, see võib sellest ka teatud, et rakud, kui inimene loodi, eks ju, siis tuli ka ühest nagu rakust või kõdagi niimoodi, et see on nagu, ma ei oska seletada, aga see on nagu nii võimas tunne nagu. Mul on küsimus selles mõttes, ma olen Merilin küsis ka, et kuidas siis ääritunud sündroomi korral ikkagi nagu toituda, et saad aru, et esmalt tuleb see toidutalumatuse test ära teha, mis aitab välistada seda, mis talumatused on, et ei teeks veel hullemaks. Aga räägi sellest toitumisest, et kas siis portsioonid peaksid olema sagedased, väikesed, et tegelikult see tegelikult ma mäletan seda aastat tagasi, see kardinaalselt muutis toitumisele. Kardinaalselt, see toitumine on täiesti teissugune. Ja siia maa tegelikult see toitud väga tervislikult, väga teadlikult. Räägi sellest toitumise poolest. Toitumisest ka, et esimesed 3 kuud ma, kuna mu seedimi töötan, siis ma sein autatud toituseks või nagu kõik oli... Ainult kolm kuud, jah. Et põhimõtteliselt ma ei saanud süüa mingi salatid asju. Toorest üldse. Et kui ma soorest sõin, siis kõik tuli välja nagu, et autod toidud, siis võtsin suhkru, täiesti tavalise suhkru välja, siis võtsin välja... Kolm kuud tegin ise süüa. Okei, okay, suhkru välja, 3 kuud täiesti autatud toit. Kas kõik oli autatud? Oli nagu autatud? Oli need köögi juurviljad autatud? Smuutid, see on nagu smuutid pärskeks. Soe oli smuuti veri külm smuuti. Soe, et ei järritaks nagu... Ja just, kui sa külma smuutid teoks, ta ju jahutab selle maa tule ära, ehk siis on tegelikult sul võib kõht uuesti lahti minna nagu. Et pigem soe smuutid ikka ja soe vett. Ta ei ole väga soe nagu Toe. Mis siis veel? Siis suhkruvälja. Lihatooted, kalatooted. Kala ma sain süüa, muna ma sain süüa. Siin ma sain süüa kaumili sain natuke süüa, väga palju sain süüa. Nagu. Kaumili tekitas kaumili. Ja, et hästi vähe sain süüa kaumili. Pigem oligi kana ja kala ja krevetid ja sellised tooted. Aga sellised teise liha ja ka sealiha, sellised asju sain kindlasti süüa. Nagu. Liga tugev. Liga raske heitimisele. Neid mitu kuud siis ei saa? Siia ma nii väga palju sööd. Ma sõin hästi harva veise liha ja seal liha. Seal liha võib-olla aastas korra, et siis võib-olla jõudu natukene. Aga kala kui tihti siis kala sööd? No kala sööd päris tihti ikka põhimõtteliselt üle päeva või vahepeal siis üle päeva ikka kui sööd. Nagu. Ja siis ka see sama sellel perioodil? Kala sööd päris palju just nagu valget kala, et kui sööd lõhed või sind üldse nagu. Et mul lõhe oli ka seal toidulamise sessis oli nagu lõheforell oli vastu neidus. See on individuaalne selles mõttes, kelle mõnele väga sobib lõhe tõhendega, et väga varaforell ka. See on individuaalne. Mis sa siin kuulata? See on individuaalne. See on minu toitumine, et vere pildi järgis täpselt teada, mis on sinu jaoks on oluline. Ma saan aru selles mõttes, et mis veel olid ütlema toitumises, et oli ütlema see kala, oli see, et hautud köögiviljad, suhkru jätsid välja kohvi.
kohvit ei joonud . üldse ei joonud , alkohol kindlasti täiesti välistatud . alkohol ei joonud , õnneks alkohol ennast taga ei joonud . ennast taga ei joonud , eks ju . et need , noh isegi mul on kliendid , kelle , kes minu juures käinud , on alkoholi tarbinud või kohvid ja nad on seda välja jätnud täiesti , nad on väga kiiresti terveks saanud nagu . et kohvi ja alkohol on väga suur asi , mis peab täiesti kindlasti välja jätma nagu . selle perioodi , kui sul on selline mure teha varjutatud sool , eks ju . ja mis väga hästi aitas , on parasiidi puhastus . see on nagu , seda ma tegin kohe esimese alguses . mis see tähendab , mis see üldse parasiidi puhastab ? parasiidi puhastab seda , et . detoks siis või ? detoks on nagu teistmoodi . parasiidi puhastab tähendab seda , et näiteks erinevad taimed on selleks , et puhastada meie suuestiku niisugustest väikestest toomedest , mis meil ees on , eks ju . igalühel on meil , et . ja et noh , just , et need parasiidi puhastus aitas nagu väga-väga kiiresti puhastada , et noh , näiteks ananass on väga hea puhastaja , papaia on väga hea puhastaja , kõrvitsaseemne on väga hea puhastaja , mis seal toote sees oli , siis oli musta pähkli koor , siis oli küüslauk . et mul oligi , et nüüd arst pani mulle nagu need parasitoloog pani mulle niisuguse programmi , mis aitas nagu puhastada soolestikku . sina arstid ? jah , ta oli jah parasitoloog  kes aitas ja kes pani mulle programmi , et kuidas ma saan seda soolestikku puhastada , kõike sellest . mis toit aidata , kui sa nimetad ananass , papaia , küüslauk ja nii edasi , eks ju . ja sellepärast seotud ka , et ma kunagi , kui ma käisin Hawaii'l mm , -hmm. siis ma sain sealt ka mingid nii-öelda parasiidid arsti väitel , et ma rääkisin seda lugu talle , ta ütles , et see on täiesti tõenäoline , sa said sealt mingid parasiidid endale nagu . et siis ta tegi selle programmi . tegid jah mingid siuksed , veretestid nad ei teinud , aga tegid selle mingi muu test tegid . et vaata , mis selle aparaadi nimi oli . praegu ma jään vastuse võlgu . kuidas toitumine , kas sagedused , ütleme , et sa , ma mäletan seda lihtsalt , et kui see toitumine oli ikka väga regulaarne sul . et see portsjonid ja kuidas see sagedus , kui sa enne ärritunud , sul oli üks toitumine peale seda su haigusest teada said ja seda , ütleme , hakkasid ennast parandama . kuidas toitumine oli hommikusöögid , õhtusöögid , mis vahedega ja kui suured portsjonid ja mm ? -hmm. et hommikuti alati ma läksin ülesse , püsin oma hambad ära , püsin mu keele ära , kõik . Ajurveda järgi ja , et see aitas väga palju , siis ma tegin sooja vett ennem , et siis aktiveerida kõik need ensüümid , eks ju , olestikus , et tegin natuke joogat hommikuti ja siis ma sõin hommikuti sooja putru . see oli niisugune hästi nagu , mis aitas väga palju mind ja ma panin sinna sisse , see on täiesti ära kaela ja pudel , gluteenivaba , siis panin sinna kurkumit , pipart sisse natukene ja kaneeli ja siis ma panin , tegin banaani , niisuguse püree , segasin ära  ja siis ma panin seedermanni seemned , siiaseemned , et see nagu , ma ei pannud nagu marju sisse , marjad , ma panin niisugused nagu külmutatud marju sisse , siis mul läks kõht kohe lahti . et ma ja siis ma pärast hiljem nagu õppisin seda , et kui kakk , et kui teravilja panna nagu marjade kokku , et see noh , ei sobi lihtsalt ajurveda nagu kohta , et kuna minu kehatüübil ei sobi see nagu ja siis ma õppisingi seda , et okei, ma siis söögi niimoodi , et ma marju peale panen või panengi banaani  et kui mind ananassi tükki panin , siis oli okei, aga just nagu marjad , et marjad ma sõin alati eraldi , et kas enne putru või lihtsalt , ma ei tea , vahepalaks või smuutiga koos nagu , et siis oli okei , aga just pudruga mul ei sobinud kokku , et see ongi niisugune nagu , et õpid ennast nagu tundma , mis sinu jaoks nagu okei on . ja siis see aitas nagu väga hästi , et hommikul soojastik ilusti käis ja siis mul kuidagi päev oli kohe parem ja kuidagi päikselisem ja kõik see . Nagu... putru ära õiget viisi  viis kella paikus uuesti , siis sa ikka pudrad ära söövad ? no siis oli umbes 3 tunni pärast sõin , et siis ma võtsin nagu vahepala , et kas ma võtsingi mingi puu välja , mingi 5 pähklit , kuni 10 pähklit võtsin või võtsin näiteks ma mäletan , tegin mingi smuutit , mingi väikse smuuti endale . detoks smuuti just , et panin sinna spinatit , natuke banaani , pool banaani , siis panin seda riisi , piima , piparmünt tõesti aitas mind , et piparmünti , mis noh , rahustab see soolestikku  ja siis panin sinna linnaseemned , linnaseemned hästi puhastavad nagu just soolestikku mm . -hmm. et see nagu aitas väga palju ja siis ma sõingi nagu sihukest autot , sihukest püreetoit , mitte püreetoit , vaid sihukest nagu pada nagu , et oli kas mingi läätsepada , mingi bataati panin siia sisse , mingi paprikat ja siis panin kartulit või mingi , tegin sihukest pada endale , sihukese soe . soe toit , alati lõunati soe toit . ja , soe toit oli ja siis mul oli õhtu vahepalaks oli tavaliselt midagi köögivilja snäkk , kas oli nagu paprik
See algus, kui ma haige olin, siis ma ei saanud süüa, aga pärast, kui ma terve juba olin, siis... Paari kuu pärast, kui sa alguses olid üldse hautatud toitu või ja. Paari kuu pärast. Ja siis ma sain juba süüa mingit paprika, tegin mingit viilud, porgandi viilud ja niimoodi, siis tegin mingit hästi vahepeal hummused, kui väga palju sain kaugile, siis oli ka probleem. Aga et ma võtsin, pidin nagu kas nüüd kaks suhtlusega täitin, niisugust väiks portsioonid tegema. Ja siis õhtusöök oli tavaliselt kala, kas tegin seda haugi. Ja siis panin sinna erinevad brokoli, erinevad köögiviljad sinna juurde. Ja suvikõrvits. Ja hauta ma tegin nagu ahjus ka. Et ma tegin vahepeal, hauta vahepeal ahjus nagu. ja siis ma hästi palju kasutasin nagu kinoal. Kinoal on sõike hästi hea, kuidagi tervendab. Minu jaoks tervendab ja siis toortatar ja oli sõike, mis aitas hästi palju minna. Kinoa, toortatar, kala, hautatud köögiviljad. Ja täistele tooted, eks ole. Et oli veel neid komponente, mis sa täielikult välistasid. Oligi see piim, oli see nisu. Ja absoluut kõik tooted, mis on poes müügil, kõik mingisuguse säilitusainetega. Säilitusainetega. Kõik need tooted välistasid, et siia maailma söö neid asju. Nagu, et ma... Võed sitte, mis ikkagi tootate, see ei saanud säilitusainete. Et enam nii äärmuselt vanasti, ma olen siin kästi perfektsionist, et ma nagu kõik nagu tegi ma... Kõik oli siin ära, aga nüüd ma nagu näen seda, et ma lihtsalt söön neid tooteid ja kui ma sünnipäeval olen ja keegi pakub midagi, siis ma ei mõtle üle, vaid ma mõtlen, et ma naudin, see on hetk praegu ja siis ma naudin seda vaata nagu. Aga, aga siis, kui ma koju ma nagu suks asju ostan, pigem ostan suks kvaliteetseid nagu kallimaid nagu tooteid, et, et minu jooks on see toitumine nagu väga oluline osa elus, et ma... Kui ma ennast õppisin armastama, siis ma valisin need tooted, mis teevad minu kehale halba nagu. Miks on, tüdruk kirjutab, kui Anna kirjutab, miks on oluline kohvist loobuda? Aitäh, Anna. Et kohvist loobumine on sellepärast oluline, et kohvi tõstab seda adrenaliini üles ja adrenaliin omakorda tekitab neerupealistes rohkem seda nii-öelda stressi. Ja kui rohkem stressi on, seda rohkem see ärritub nagu see soolestik ka, et see on omakorda omakorda hästi palju seotud. Et ta on lihtsalt nagu, mida vähem seda adrenaliini meil nagu nii, et on, et rohulikult oleme üks rahulikus olekus nagu selles haiguse puhul, seda kiiremin terveks saad. Samal tegelikult asja see toitumine, mis sul oli, et see kõik tegelikult see oli 5-6 korda päevas valitud toitu, sooja toitu. Ja sa süüd siia maan, tegelikult põhimõtteliselt see on elustiil. Jah, ongi see, sellepärast see firma. See ongi elustiil, aga selles mõttes, et see... See, mis saaksid pihtus, on sellest siimaani kestab. Sellepärast see firma tuli, et see ei ole niimoodi, et nüüd ma saan terveks ja nüüd ma lähen tagasi sinna, kus me enne olin. Eks ju. Et see ei ole nagu võimalik, et see ongi terve elu mul. Et, ja minu toitumine läheb kogu aeg tervislikumaks. Et kui ma näen, et mingi hetk mul on oma, näiteks, oma maja või saan oma aia, eks siis on kõik, nagu, et mul oleks puhas ja kõik see. Et, ja mul nii naudin see tervislikus, ma tunnen enda kehas nii hästi. Iga päeva ma tunnen, et nagu, et kuidagi nagu energia liigub, ma olen õnnelik, ma saran ja see on tänu sellele, et ma valin seda, mis ma suhu topin. See on tegelikult see, et kuidas me hindame oma keha, seda, mida me sööme, seda me ka tunneme. Et kui me sööme õiget toitu, siis me tunneme ka ennast tegelikult väga hästi. Jaa, lõpselt. Et, ja see ei ole ainult see, et sa teed kaks kuud seda ära, et kui sul tõesti see asja ei sobi, siis ongi see on nagu elustiil, ma saan aru, see ongi nagu... See nii, terve elu tuleb teha nii. Aga on need patupäevasi ka, kui tihti sa need patustamised vahepeal on sünnipäevad ja saad, siis ei juhtu midagi. Ja kuidas mina, siis on? Mina nagu ütlen seda, et ei ole nagu patu või ta on lihtsalt nagu preemiapäevad ja preemiapäevad on seda, et ma lubangi mingit toitu, mis võibolla kehal väga nii palju ei meeldi, aga ma teen keha koos, et ütlengi, et täna on selline preemiapäev, et ma luban seda ta nagu kogeda seda need tunned. Et võtta, kui sa näiteks sööki mingid jäätiseks, on näiteks lamu jäätise minu jooks nagu preemiapäev, et lamu jäätise on see kondentspiiva jäätise, mis tegelikult on väga palju suhkrut nagu. Aga ma tean, et ma olen terve. Ja ma loen, et endis, kui kolme kuud aga tekib see isu, ma tahan seda lamu jäätise süüa, võtan selle kaks väikest palli, eks ju, ja naudin seda hästi rahulikult ja ega see midagi halba ei tee nagu. Et kui sa teed seda nagu kogu aeg, vaata, et näiteks mõni inimene ütleb, et ma ei saa nagu sellest nagu toidust nagu lahti, et see on nagu kuidagi sõltuvus, siis selle taga on alati mingi emotsioon, et miks,
Näiteks on see, et inimesed jagavad armastus erinevat moodi. Mõni jagab armastust läbi toidu, et ema teeb hästi palju süüdi kogu aeg süüdlastele, aga ta ütle näiteks, et armastab ta nagu. Et, ja siis on see, et laps hakkab võtab automaatselt selle juba selle koodi endale, et toit on minu jaoks armastus. Ja siis kogu aeg kahvab see toit igalt poolt. On selline sõltuvus, kui ta näiteks sünnipäeva läheb, siis ta hõib kõik põhimõtteliselt ära avata. Et siis et see on oluline nagu teadvustada endale, et kas me sööme toitu selleks, et olla nagu terved, olla energilised või me sööme toitu selleks, et emotsioone nagu täita nagu. Mm-hmm. Et see on hästi täiesti, ma olen täiesti sinuga nõus selles osas. Kuna vaata, meil hakkab aeg otsa saama, aga tahaks veel üle korrata tegelikult need märksõnad, mis olid täna, mis meil täna seal webinari läbi käisid ärituse kohta. Et ma võtan selle asja kokku ja täienda mind. Et, mm-hmm. et kui inimesel ta arvab või tal on juba see ärritud soolesündroom, siis on väga oluline tegelikult pöörduda vajaliku spetsialisti poole. Mm-hmm. Siis on tegelikult seada endale plaan, kuidas hakata pihta. Mis järjekorras hakata pihta, kas siis on vaja see gluteenivaba ja ütleme, on vaja teha siis see toidutalumatuse test ära, et tegelikult on see suhteliselt hea aluse näitab. Jah, see on tegelikult, ma saan päris kallis ka, et seda saab sünnlabis teha ja ise vist täitsa minna ei saa, mis on vaja, mis läbi toitumisnõustajate vist käib see üldse. Et... Minu selle kohast on segane, et väga meeldis, et minu on mingi hetkel on väga palju raha, siis ma müüsin oma fotoaparaadi isegi maha, et ma sain nagu spetsialisti juures olla, nagu, et, ma, et minuga tegeldakse nagu. Et on see, et vahepeal on vaja asju müüa selleks, et terveks saada nagu. No, et kui sa praegu seda lähen, siis tegelikult see koorub ja see läheb tegelikult hullemaks minna. Et, siis samamoodi on see, kuna sul oli gluteen ja piimatoet talumatus, mõnel on mingi muu toet talumatus. Kõik on täiesti individuaalne. Mm-hmm. Kõigi kehad on individuaalselt tegelikult. On, ja siia juurde tegelikult on kõik need psühholoogilise, psühhosomaatse parameetri, kuidas õppida ennast armastama, kuidas ennast hoida, kuidas oma energiat hoida. Kuidas olla õnnelik ja nii edasi, kuidas oma mures välja rääkideks. See kõik see kogu see haigus on siis nii-öelda kompott ja siis see õieti toitumine. Õieti. Eks siis tegelikult see märksõna, ma saan aru, kaisa on siis elusti. Et kui sa võtad oma elusti, nii õppid ennast päriselt armastama, päriselt tundma, kes sa oled, mis sa tahaksid teha, mida sa tahaksid luua. Et, ja õpiksid elama nagu iga päev niimoodi, et see silm särab, et sa nagu vaatas seda, noh, näiteks oma sõpru ja kuidagi, et see on kuidagi, noh, kuidagi ärksemeesem, et see on hästi oluline, et inimesed ka, et näiteks staaride puhul on see, et kui ta lavapäeval läheb, seda ära peaks ju. Aga elu on tegelikult iga päev meil tegelikult ju lavapäeval. Aga me ei pane seda tähele. Meil film, tegelikult kogu aeg film jookseb meil igapäevaselt. Eks siis on see, et mõtle selle peale, et kui sa ärkad hommikul ülesse, sa lähed juba lavavale. Ehk siis on see, et sa nagu elad täiega lihtsalt. Noh, et kogu aeg paned tähele inimesi, kes su ümber on. Lähed mere äärde, vaatad, mis seal on. Et täna andes ka ma kõndisin siia, siis ma nägin, kuidas oli nagu hästi armasukene nagu perekond. Ja siis nad tegid, nagu, mees ja naine tegid musi oma vahel, vaata, sõike armasus ja kõik. Ma märkan isikese asju, et ükspäeva olin ka mere äärse ootasin, vaatasin, et on üks isa oma kahe lapsega ja siis kaks last panid nagu näpud kokku ja mida süda vaata, nagu nii armas vaata. Üks pisi asju, et kes on sulle oluline kallis nagu. Igatahes ma vaatan, et meil on hakkab aeg otsa saama, aga nii tore kaisa on jälle sinu pali rääkida ja just selline see on nii oluline teema särritud on sooja, tegelikult on nii paljud inimesed, kes sellega vaevlevad. Minu enda tutvusringkonnas juba. Ja mõned ei teagi tegelikult, et see haigus on lihtsalt mõtlevad, et on kõhulahtis. Praegu meelde, et unustin öelda, et kui te tahaksite veel rohkem õppida ja just seda, kuidas see haigusega toime tulla ja või üldse ise ennast õppima tunma, kui sulle pea see haigus olema või tahad ise ennast tunma õppida, siis meil tuleb hästi lahe, see laager tuleb Hiiumaal 11-13 juuni, et Piimor lehe peal on ka see, et kindlasti soovitan sinna tulla, kus me õpime erinevaid tehnikaid, kuidas vabastada emotsioone, kuidas ise endale andestada ja kõike seda muud toitumist ja kõik seda, et ma väga soovitan, et minu teine laager tuleb ka suvel keskel, et seda saab ka kodulehel vaadata, et lihtsalt on oluline ennast õppima tunma, et midagi sa ei saa enda eest põgenud ära, et ei saa, no, see ei saa võimalik. Et see lõpus ikkagi see, et haigselt tuleb ka selleks, et sa õppisid ennast tunma. Iga asi tegelikult elus, mis tuleb,
annab korraks mainin siin üks küsimus veel, et miks on oluline kohvist loobuda? Me vastasime sellele juba, Merilin. Okay. Ja me vastasime selle küsimusele juba. Aitäh. Et iga asi, mis elu juhtub, tegelikult juhtub mingi põhjusega ja midagi õpetab. Et, ja täna Kaisa, et selles mõttes oli nii tore ja inspireeriv lugu ja positiivne lugu. Tänaseks päevaks tegelikult oled siis terve. Ja, et, ja ma olen väga tänulik selle haigusele. Sest tänu sellele see firma lõin, tänu sellele ma saan nii palju inimesi aidata. Ja... Sinu sulle tegelikult väga palju inimesi aidata. Ja, ja see lipikas näiteks minu firma logo. Tuli ka minu juurde niimoodi, et mitte niimoodi, et ma valisin lipika või see tuli mu ellu, et mul logo tegi ja endiks teadnud, et mina tahan lipikat, tema tegi mul lipika nagu. Et see ongi kõik see, et kui sa ei räägi välja oma nagu elu, ehk siis kõik koguneb su sisse, et keha koguneb kõik, absoluutselt kõik oma lähtsud sinu kehasse. Ja et on oluline elada iga päev niimoodi, et sa tahad seda imeliselt väärtuslikult ka mäletada nagu, et on nagu tulevikus nagu. Võtetas, mina tänan sind, Kaisa, mina tänan kõiki kuulajaid ja aitäh, et osalesite meie toredal webinaril ja varsti on meil uued webinarid tulemas ja julgelt võite, kui teil on veel küsimusi, siis ärritunsoole sündroomi kohta võite veel praegu küsida. Ja kui praegu küsimus ei teki, see võite julgelt kirjutada ja me juba teile ka vastame nii, kuidas oskame vastata. Ja minu poolt ka suur aitäh ja kindlasti tulevikus õpetan seda meditatsiooni poolt teile rohkem pole, et see kindlasti on teile. Väga suur osa, mis vajab mind aitas. Iga te suur aitäh teile ja ime arvast päeva. Ilusat neljapäevast päeva. Kõike paremat. Nägemist. Aitäh. Nägemist.